Itu suaranya Mbak begitu Mbak? Iya. Itu ngapain dia begitu? Mau lompat nggak bisa. Oh dia marah-marah gitu? Gregetan dia. Bingung antara mau mundur apa mau maju. Kenceng amat suaranya, saya baru denger nih suaranya. Ih serem. Ih gede banget. Dia mau ngapain? Mau naik? Astaga, gede banget loh. Ini. Habis beres sekandang. Oh, itu dia nyangkut di sini. Mbak, kakinya pada kotor.